bałaganu. Where to go and do some bad things. hanyuma dushaka ahantu tujya gukora ibintu bibi. Wierzcie mi, ja wtedy byłem pierwszy nawrócenie, byłem pierwszy do tych rzeczy. Before I was a Christian, I used to be first to do these things. ati mbere nahura na Yesu nakundaga kuba uwa mbere mu gukora ibyo bintu byose. Więc siedzę tam z nimi. So I'm sitting there with these people. I nie ati rozumiem. nicaranye n'abo bantu. I w ogóle nie rozumiem, o czym oni mówią. And it seems like I just don't understand what they are talking about. ati ndangije nangira kumva ibiganiro barimo kuganira nkumva ntabwo mbyumva. Może byłeś w takim miejscu, gdzie ktoś rozmawia, a ty nie wiesz, o czym oni gadają. Maybe you've been in a conversation where when somebody's talking but you just don't understand what they're saying to you. ati nari ndi hagati mu biganiro ariko sinumvaga ubusobanuro bw'ibyo barimo kuganira. Ja zawsze zadaję sobie takie pytanie, co ja tu robię? Ja wtedy powiedziałem sobie, co ja tu robię? And I said to myself, what am I doing here? ati ndangije ndibaza ariko ubundi nicaye ahantu bakora iki? Haleluya. Jeszcze to piwo. Piję drugiego łyka. So I try to take a sip. ati ndangira kugerageza kongera gusoma ku nzoga. Zastanawiam się, co ja tu robię. I'm thinking to myself, what am I doing here? ati nkayinywa ariko nibaza ubundi aha hantu ndahakora iki? I patrzę na tą butelkę i mówię, no nie smakuje mi, chyba nie świeże. And I look at this beer and I said, I don't like the taste. Maybe it's gone bad. ati nareba icupa rya byeri navuga ariko ko numva risharira ryarapfuye. Ja się już zmartwiłem, ja sobie pomyślałem, ja jestem chyba chory. I thought to myself, maybe something's wrong with me. ati navuga ngo wasanga mfite ikibazo. To nie jest normalne, żeby mi piwo nie smakowało. It's not normal for me to not like the taste of beer. ati kandi ntabwo byari bisanzwe ko mbasha kuba ntakunda uburyo byeri imeze. Położyłem moją butelkę na stole. I put my beer bottle on the table. ati ndangije ntereka icupa ryanjye rya byeri ku meza. Stałem i powiedziałem, panowie, ja mam gorączkę, głowa mnie boli, jestem chory, wracam do domu. And I told my friends, I don't feel good. I'm leaving this place. ati ndababwira ngo ndumva ntameze neza reka ngende. I nigdy już tam nie wróciłem. And I never went back there. ati kandi sinigeze nsubira aho hantu. Nigdy w tym celu. sinigeze nsubirayo. Never went back there to do those things. ntabwo nasubiye gukora ayo marorerwa. Chcę wam powiedzieć, że kiedy rodzisz się na nowo, kiedy oddajesz życie Bogu, przychodzi łaska. I want to tell you that when you become born again, grace comes to your life. ati ndashaka kubabwira ngo iyo uvutse ubwa kabiri hari ubuntu wakira. Przychodzi łaska do uwolnienia z takich rzeczy. Grace comes to be delivered from those things. kandi ubwo buntu buza kukubohora bukagukura muri bene ibyo bintu. Ale to nie znaczy, że to zawsze tak samo będzie działać. Ta łaska, że zawsze będziesz tak chroniony, że ci piwo nie smakuje. But it doesn't mean that it's always gonna happen like it happened to me there. ati ariko ntibivuze yuko nawe byakugendekera nk'uko we byamugendekeye. Dlatego my musimy pamiętać, że mamy wroga, a nim jest diabeł. So we have to remember that we have an enemy, and our enemy is the devil. tugomba kwibuka yuko dufite umwanzi mwe kandi uwo mwanzi ni Satani. Kiedy oddałeś swoje życie Jezusowi, on wkurzył się na ciebie jeszcze bardziej. When you gave your life to Jesus, the devil became even more angry at you. iyo uwaye ubuzima bwawe Kristo Satani akurakarira kurushaho. Więc będzie wracał z obrazami, myślami do So twojego życia. he will come back to your life with certain thoughts that he's given you. atakugaruka mu buzima bwawe akagarukana ibitekerezo runaka. Będzie ci mówił przez różne rzeczy, będzie ci mówił, a co ty sobie myślisz? Dlaczego sobie myślisz, że się zmieniłeś? Jesteś taki sam. So he's going to try to come into your life and lie to you that you're still the same person. azagerageza kugaruka mu buzima bwawe akubeshye akusheshenge akubeshye yuko ukiri wa muntu wa kera. Zobacz, ciągle diabeł ci tak powie, zobacz, ciągle oglądasz się za kobietami. He's going to tell you, look, you're still looking at women. azakubwira turabona uracyareba n'abakobwa. Zobacz, ciągle cię kusi to, żeby wypić. Look, you're still tempted to drink. ati kandi uracyanywa n'inzoga. Zobacz, jest łatwy zarobek, można tylko trochę skłamać i przyjdzie trochę więcej pieniędzy. The devil's going to come to you, look, you can make money easily, just lie a little bit and you can do it. ati kandi Satani azaza kubwire ngo uracyakeneye gukora amafaranga beshyamo gakeya ubashe kuyakorera. Przerwa na picie. Diabeł przyjdzie z takimi myślami. The devil will come to you with those thoughts. kandi Satani azaza akuzanira ibitekerezo. On będzie ci szeptał do ucha. He's going to whisper in your ear. azaza akongorere.
On ci wyśle wiadomość na Facebooku albo na WhatsAppie. He will send you a message through Facebook or WhatsApp. akoherereze mesaje kuri Facebook cyangwa kuri WhatsApp. On ci wieczorem włączy film, żebyś przypadkiem